lxeṭba s taqbaylit yettawḍen ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Mselxir ay atmaten d yessetma. Iḍ-agi ad nebdu afesla ajdid. Deg ccher n mayu aseggas-agi, sefreɣ si Marsilya ɣer Lezzayer deg ṭṭayra. Dɣa ruḥeɣ si Lezzayer ɣer lǧiha n Sṭif deg lkar, sɛeddaɣ tmurt n Leqbayel. Sinna uɣaleɣ ɣer lǧiha Uqbu, Sidi Ɛic d Tazmalt. Dɣa deffir kra n wussan uɣaleɣ ɣer Lezzayer, anda sɛeddaɣ kra n wussan uqbel i uɣaleɣ ɣer Fransa. Aṭas ay ẓriɣ deg usefr-nni. Ul-iw yeččur d lefṛeḥ, akken walaɣ imukan d medden ay ssneɣ zik mi zedɣeɣ deg tmurt. Llan kra deg-wen ittḥessisen iḍ-agi, i mmagreɣ tikkelt tamezwarut deg wussan-nni. Llan wiyiḍ, ssneɣ-ken aṭas ayagi. Sellmeɣ fell-awen akk ay atmaten d yessetma. Cedhaɣ-ken. Awfan zemreɣ ad d-uɣaleɣ tura armi d ɣur-wen, ad qeṣṣreɣ yid-wen. Dayen, ur zmireɣ ara. Ihi, ad mmektiɣ kan ayen iɛeddan. Iḍ-agi, ixemmimen-iw mazal-iten ɣef wussan ay sɛeddaɣ deg Marsilya deg ccher n mayu. Sellmeɣ fell-awen akk, kunwi s Leqbayel i ssneɣ deg Marsilya, deg L'Estaque, deg Mazargues, la deg Panier, deg lǧiha n Marsa Aqdim. Wid izedɣen diɣen deg lbaṭimat n Sainte-Marthe d Merlan, la sslama-nwen. Acḥal n Leqbayel i yellan deg Marsilya? Acḥal ilulufen i iruḥen ɣer dinna ad afen lxedma? Teslam zik yelha lḥal deg Fransa. Teslam tella lxedma, ṭṭaqa tella, timezduɣin axir n wid n tmurt, tella lḥurriya. Acḥal yid-wen mi d-tewwḍem tufam mačči d ayen tḥesbem, lameɛna deffir kra n lweqt tewwim-d diɣen arraw-nwen d at uxxam nniḍen. Tura llan aṭas i llan mebla lxedma, illa lbaṭel, am akken illa deg tmurt-nwen, deg tmura merra n ddunit. Tufam iwɛer lḥal fell-awen, ur tufim ara tamezduɣt i ken-ilezmen, kra deg-wen tebnam s wayen tufam ayen i irexsen. Tzedɣem deg tibarakin, anida tserrḥem, ad tilim akken tebɣam. Lameɛna tura ddula tezdrem tibarakin-nni, tzedɣem deg lbaṭimat wa f wa, anida tḥezqem, ur ken-ɛejben ara lǧiran-nwen. I warraw-nwen, d tidet, tettwarebban deg lḥala lɛali, imi tettawim fell-asen l'allocation, qqaren, kra deg-sen rebḥen mliḥ. Lameɛna mi kemmlen leqraya, lxedma ulac. Ttuḥeqren lxaṭer ttusemman d iberraniyen, ulamma lulen deg tmurt-nni. Uɣalen imiren d ibandiyen ittmenṭaren deg uzniq, iɣleb-iten lbaṭel, uɣalen d imeɛdazu, d ibexliyen, terwam lḥala-nwen. Ɣef wayagi, aṭas deg-wen tebdam ad tebnum deg tmurt. Mkul unebdu, tettuɣalem ad ternum kra lebni-nni. Imken llan kra deg-wen i d-yuɣalen syin wussan-agi. Tura tesɛam amni ameqqran ad tuɣalem ɣer tmurt n Leqbayel, ad tzedɣem i dayem. Lameɛna ur bɣan ara warraw-nwen, ur nnumen ara lḥala n dinna, ulamma tḥemmlem-tt kunwi. Tɛewqem tura, amek ara txedmem? Ayagi iɛeddan tḥesbem ad tafem zzher deg Fransa. Tura tcedham ass-nni mi ara d-tuɣalem ɣer tmurt. Akkenni iberdan n bunadem deg ddunit-agi. Ur yettaf ara deg-s ayen ara yessefraḥen wul-is, fiḥel anda ara iruḥ. Akken i d-yenna Sidna Sliman zik, ila ubrid iṭahren d lewqama i bunadem, lameɛna yessufuɣ kan ɣer lmut, ɣer texṣart, ɣer uxyab. Nekkini zedɣeɣ 4 iseggasen deg Marsilya, fehmeɣ cwiya lbaṭel ilan dinna. Sḥusseɣ lxuf ay tesɛam kra deg-wen ɣef warraw-nwen iḥefḍen iberdan n ddunit. Tissit n ddexxan d ddwa, tissit n ccrab, lɛab d leḥram nniḍen. Lameɛna ayagi ad tafem merra tura deg tmurt-nwen, Lezzayer, anida imeẓyanen ffɣen-d d leḥrur ɣef leɛwayed n zik. Ugin tura ad aɣen awal i imawlan-nsen, ḥemmlen zzhu wala Rebbi. Llan tikwal iɛdawen medden n lxir, d imejhal. Ɛni d ilemẓiyen kan i llan akkenni? Xaṭi. Aytmaten d yessetma, nexṣer akk, yeɛreq-aɣ akk ubrid, fiḥel anta d tmurt ara nezdeɣ. Ur illi aḥeqqi ula d yiwen kan, ama deg Fransa, ama deg tmurt n Leqbayel, ama deg tmura nniḍen. Ccer, lbaṭel d ddnub ttilin deg wul mkul yiwen ilulen deg ddunit. Nettwali-t deg lekraḥ d uxsab ittilin gar leǧnas. Nettwali-t deg useqqed d aḥmal n yiman-nsen ay ḥemmlen medden akk. Acu d ddnub? Win idenben d win ulamma yessen acu iɛejben i Ṛebbi, yugi ad t-ixdem alaxaṭer yebɣa ad itbeɛ abrid-is i s-iɛejben netta. Zdat Ṛebbi nella irkul akkenni, ulac yiwen axir wayeḍ. Zdat Ṛebbi denben akk medden, ur ttawḍen ara ɣer lɛaḍim n Ṛebbi, ɣas denben aṭas neɣ cwiṭuḥ kan. Kifkif-aɣ akk zdat Ṛebbi nxuṣ. Mkul yiwen itbeɛ abrid-is ihwan. Ṛebbi iqqar-aɣ-d: "Ad awen-sḥefḍeɣ abrid n lɛali ilezmen, abrid n luqam." Deg wussan ay sɛeddaɣ deg Marsilya deg tafsut-agi, kecmeɣ deg waṭas ixxamen n Leqbayel, deg yixxamen n wid izedɣen deg Lestak, deg tibarakin, deg yixxamen n wid izedɣen lbaṭimat iṭṭulmen, deg lǧiha n Lmersa Aqdim, armi d wid izedɣen deg lbaṭimat ijdiden yesɛan timezduɣin lɛali. Ɛni ruḥeɣ ad ẓreɣ timezduɣin-nsen? Xaṭi. Ruḥeɣ ala xaṭer sɛiɣ aṭas imdukal-iw dinna. Ala xaṭer lweqt mi zedɣeɣ deg Marsilya, ssneɣ aṭas Leqbayel. Zedɣeɣ deg lbaṭima nekk, lǧiran-iw d Leqbayel. Ɛerḍen-iyi amezwaru ad sweɣ lqahwa yid-sen. Imiren, mi yi-ssnen swaswa, ɛerḍen-iyi ad ḥeḍreɣ i timerɣiwin-nsen. Dinna, mmagreɣ Leqbayel nniḍen ilan d imdukal d at uxxam-nsen. Nutni diɣen ɛerḍen-iyi imiren ad ruḥeɣ ɣur-sen, uɣalen d imdukal-iw. Tamusni am tagi telha, tessefraḥ ul n bunadem. Ṛebbi ixleq-aɣ ad nemḥemmel wway gar-aneɣ akkenni. Lameɛna deg yixxamen merra anda ruḥeɣ, mačči kan ɣef lecɣel n ddunit i sen-hedṛeɣ, lameɛna ɣef wayen iɛnan ddula Ṛebbi. Ittwakteb igenni d lqaɛa ad fennun, lameɛna awal Ṛebbi ur ifennu ara, ad yili i dayem. Ittwakteb diɣen deg Inǧil ass n lḥisab, imdanen ad ḥesben ɣef mkul awal-nni i nnan. Ma hedṛen kan ɣef lfani, acu i yenfɛen deg wayagi? Alaxaṭer s imeslayen-is ara yettuzekki walbeɛḍ, s imeslayen-is ad yeɣli fell-as uḥekkam. Ihi, win ihedṛen ɣef lecɣel Ṛebbi ur iɣelleṭ ara. Iḍ-agi, bɣiɣ ad awen-ḥkuɣ ɣef yiwen uxxam anida ruḥeɣ deg Marsilya. Ur kun-qqareɣ ara ismawen at uxxam, lameɛna dinna izdeɣ yiwen uqbayli d tmeṭṭut-is. Ssneɣ-ten aṭas ayagi. Aṭas i sen-nniɣ seg wawal Ṛebbi, sɛan yiwet yelli-tsen d tlata warraw-nsen. Bab uxxam-nni d asekran, ur yezmir ara ad iqqim yiwet ssaɛa mebla taqerɛet n ccrab zdat-s, yeɛni yessefk-as tissit akter n lqut. Tameṭṭut-is meskint, ufiɣ-tt ass-nni mi ruḥeɣ ɣur-sen, d tawraɣt tedɛef. Tenna-yi-d: "Acu ara xedmeɣ? Argaz-iw dima yeskeṛ, yewɛer, yekkat-aɣ, yettaɛeggiḍ fell-aɣ. Ulac lehna merra deg uxxam. Imken ad ceɣleɣ s ssḥur, imken iḥeckulen-nni ara s-greɣ ad t-swexxren seg ccrab-agi yuɣalen d ddeɛwessu fell-aɣ akk." Nniɣ-as: "Xaṭi ay weltma, ssḥur mačči d tazmert n Ṛebbi, lameɛna d leṣlaḥ n cciṭan." Tenna-yi-d: "Ataya ṭalbeɣ i Ṛebbi ad t-isseḥlu, lameɛna ur iǧaweb ara, amzun ur isell ara." Tameṭṭut-nni aṭas ay tesla sɣur-i ɣef tazmert n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ittwakteb deg Inǧil n Lmasiḥ: "Win ixeddmen ddnub, d akli n ddnub, ama d asekran, ama d akeddab kan. Ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen." Lemmer ihi ad ken-yerr Ɛisa Lmasiḥ d iḥerriyen, ad tilim d iḥerriyen n tidet, alaxaṭer netta ittusemma d abrid, tidet d tudert. Nniɣ-as i tmeṭṭut-nni: "Ay weltma, Amek tḥesbeḍ ad kem-iǧaweb Ṛebbi, ad yerr argaz-im d aḥerri seg ddnub-agi i t-icekklen, ma tugiḍ ad tqebleḍ Sidna Ɛisa Lmasiḥ d lḥurya i yebɣa ad kem-d-yefk kemmini seg ddnub? Nniɣ-as kemmini ur txeddmeḍ ara ddnub ameqqran, ur telliḍ ara d aqettal neɣ d asekran, lameɛna nella irkul d imednuben zdat Ṛebbi, ama nedneb aṭas, ama d cwiṭ kan, nxuṣṣ akk. Ṛebbi iceggeɛ Lmasiḥ ad issenger lecɣel n Cciṭan deg-neɣ, ad aɣ-yerr d leḥrur seg ddnub d lbaṭel. Ttkel ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad tusellkeḍ. Imiren tzemreḍ ad tqerbeḍ ɣer Ṛebbi s yisem iǧehden n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i kem-iserrḥen seg ddnub. Ad teṭṭalbeḍ diɣen ad iserreḥ argaz-im seg ddnub-agi i t-icekklen. Alaxaṭer yenna-d Sidna Ɛisa: "D nekkini kan ay d abrid, d tidet, d tudert. Ula yiwen ur d-ittas ɣer Ṛebbi ala yis-i." Inna-d Sidna Ɛisa: "Nekki ay d abrid, tebɛ-iyi ass-a, ur ttɣimi mebɛid, ɛaned ɣer lecɣel-nni xedmeɣ, ɣer berra si zdaxel lxir ad immeɣ." Tameṭṭut usekran-nni tefhem ayen i s-nniɣ aṭas iberdan. Tefhem ma teṭṭaleb-as i Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad tt-iɛfu ddnub-is nettat, ad tezmer imiren ad teṭṭaleb i Ṛebbi ad iserreḥ urgaz-is seg tissit-agi i t-icekklen. Ad as-iǧaweb imiren, ad ilin d leḥrur i sin. Lameɛna ulamma tefhem, tenna-yi-d: "Ur zmireɣ ara ad qebleɣ tura leslak n Sidna Ɛisa. Isefk-iyi ad xemmemeɣ ɣef aṭas n leḥwayeǧ uqbel ara xedmeɣ ayagi." Acu-tent leḥwayeǧ-nni? Fehmeɣ akken tfehmem kunwi. Amezwaru, cekklen-tt leɛwayed n ddin. Icekkel-itt lxuf. Ɣef wayagi, ur tezmir ara ad teqbel lḥurya-nni i yebɣa ad s-yefk Sidna Ɛisa Lmasiḥ, iwakken s yisem-is ad tesɛu lḥeqq ad teṭṭaleb i Ṛebbi ad isellek urgaz-is. Deg wayagi teɣleḍ. I kunwi, aytmaten d yessetma, mazal-iken d aklan n ddnub-nni i ken-icekklen? Sidna Ɛisa yedder, yesɛa tazmert ad ken-iserreḥ, alaxaṭer yusa-d ad issenger lecɣel n Cciṭan deg wat ddunit irkul. Iqqar-awen: "Aql-i sserseɣ zdat-wen abrid tudert, d ubrid lmut d texṣart. Xtiret tudert. Nekkini d abrid, d tidet, d tudert. Tebɛet-iyi, dɣa tidet ad ken-terr d iḥerriyen." Aql-aɣ akk d imsafren deg ddunit, neḥwaǧ akk lkaɣeḍ ara ɣ-isfehmen abrid. Tella tektabt isem-is Le Chemin qui monte. Bɣiɣ ad awen-tt-ceggɛeɣ. Ketbet i Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ruḥet ad teddmem stylo tura, ad tketbem lɛelwan-nneɣ. Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ad tessutrem Le Chemin qui monte. Ḥessiset azekka tameddit ɣef lweqt-agi i nnuba s taqbaylit i wid ilan d at Lmasiḥ. Lǧemɛa i d-iteddun, ḥessiset tikkelt nniḍen i nnuba Lexbar n Lxir ɣef lweqt-agi. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Dayen ihi, a wen-yefk Ṛebbi tazmert ad tṣefrem ddurt-agi deg ubrid i ihegga fell-awen.